Салам радиосының 20 жылдығына қарата Салам Эвардс 2021 сынағы. Жылдың мықты оқушысы номинациясына талапкер Гүлмира Рашитова. Баткен районының Закир Абдикаримов атындағы орто мектебінің 11-ші классының оқушысы. 1-ші класстан тарта 5-ке оқыған үлгілі оқушы. Мектептің сыймығы 2020-2021 жылдың оқу жылында зоналық райондық олимпиададан қырғыз тілі сабағынан алдын орындарды әйледі. Гүлмира районда спорттың волейбол, дзюдо, құрама командасында мықты спортшы. Мектепте мадани іс-шараларға активді қатысады. Азыркы учурда мектептің парламентінде оқу министрінің міндетін атқаруда.